Suara alam seringkali menakjubkan, tetapi terkadang juga bisa menjadi suara yang menakutkan. Termasuk suara burung yang ketika kita berada di alam terbuka akan mengejutkan dan membuat takut dengan suaranya tersebut. Berikut jenis burung dengan suara paling menyeramkan di dunia yang dapat membuat bulu kuduk merinding hanya dengan sekali bersiul. 1. Burung red-tailed hawk. 2. Burung shoebill. 3. Burung poto owl. 4. Burung black collared starling. 5. Burung piha. 6. Burung willow ptarmigan. 7. Burung kiwi. 8. Burung capucin. 9. Burung hornet screamer. 10. Burung lair. 11. Burung kasuari. 12. Burung white bell. 13. Burung loon. 14. Burung bald eagle. 15. Burung kookaburra.